күнүнэн күндү Дьаҥхааны нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, ыалдьыттара, убастабыллаах Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ. Бүгүн буоллаҕына биһиэхэ ийэлэр күннэринэн ийэлэр күннэригэр анаан «Контакты» диэн оонньуубутун саҕалыыбыт. Билсэ кэбиэххэйин маҥнайгы бүгүҥҥү биһиги биэрибит биһиги саҥа буолбуппут ыалдьыттара Ефимовтар дьиэ кэргэн Егор уонна Муся ытыс тыаһын ытыс тыаһынан көрсүөххэйин биһиги ыалдьыттарбытын. Сөп. Бүгүҥҥү биэрии ийэлэр күннэригэр анаан таххар, ол иһин боппуруостара бу биһиги ийэлэрбитигэр сыһыаннаах буолуоҕа диэн санатабыт. Уонна бүгүҥҥү биэриибит спонсора Махтал маҕаһыын. Махтал маҕаһыын диэн ханнык маҕаһыыны диир буоллахытына ИП урбаанньыт Кычкин Степан Егорович маҕаһыына Центральнай уулуссаҕа быйыл хаҥа үлэҕэ киирбит маҕаһыын бүгүн биһиги биэриибитин өйөөн бириис туруоран бу бүгүҥҥү биэриини эһиги кинилэр баар буолан көрө олороҕут. Онон Кычкинтар маҕаһыыннарыттан махтал маҕаһыынтан атылаһын сыаналара олус чэпчэки, доставкалаахтар. Икки мөһөхтөн үрдүк сыанаҕа ылыллахха доставка бор-босхо. Уонна уу хаччынан атыластахха 5% чэпчэтии. Онон табаарыстар кытаатын Кычкиннар маҕаһыыннарыгар сылдьын диэн ыҥырабын. Тера инники киирии тылбытын барытын эттим быһылаах. Егор, Дера, төһө долгуйаҕыный? Оо, долгуйбаппын. Ээ, дьэбэт. Мин эрэ долгуйа олоробун буолла. Бүгүҥҥү биэриигэ. Дьэрэ, дьэ маннык оонньуубут, музыканы кытта оонньуубут вопростара. Без вопростаах буолар, быраабылатын кыратык кырдаттахха маннык. Без вопрос баар, ону ол вопростарга эппиэти эһи билэргит наадата суох. Эппиэти билиэхтэрин наада. Бу Муся телефонуттан ыламмыт маннык эрийбит контакпыт аха билиэн наада. Олорго эрийэн ыйытабыт. Ону бириэмэлээх 60 секүндэ. 60 секүндэ иһигэр телефонун ыллаҕына бириэмэ ааҕыллар. 60 секүндэ иһигэр эппиэттиэхтээх. Сыһа эппиэт буоллаҕына салгыы баран иһэбит. Сөп эппиэт буоллаҕына 10 секүндэ көҕүрээн иһэр. Онно ол боппуруоһу иккистээн ыйытабыт. Дьэ бэлэммит? Бэлэммит. Бэлэммит. Маҥнайгы боппуруос. Маҥнайгы боппуруос маннык диэн буолла. Бастакы космонавт ийэ кимий? диэн боппуруос. Эһиги эһиги бэйэҕэ санаатыгар ким буолуо диэхиниги бастакы космонавт бастакы космонавт аҕааттан бары билэбит. Юрий Гагарин. Юрий Гагарин. Гагарин. Сөп. Онтон бастакы ийэ космонавт ким эбитий? Маны билин биһи контакпыттан хайын хайыбыт. Аха, эн телефоҥҥун ылабыт, эн көмөл эн көмөлгүттэн. Терэ, Манна бу аабылларбын аҕалыыбыт. Так, Авдотья Ивановна. Авдотья Ивановна билэрэ буолуо да? Авдотья Ивановна да. Аха. Авдотья Ивановна биһиги детсадпыт, уһуйааммыт туга? Иитээччитэ. Иитээччитэ. Тын эриэн көрөххө. Авдотья Ивановна диэн көрүөхтэ. Эриэн көрөххө. Эбитэр Агаша Степанова эриэххэ. Ата бастаан Авдотья Ивановна диэн көрүөххэ эрэ. Эбэтэр Айыына Майороваҕа диэххэ. Майорова Айыына диэн кими дии буоллаххытына Майорова Айыына Стручкова Дарьялаах күтүөттэрэ. Түчү кимиэхэ диэн? Кимиэхэ биһи бэйэбит оҕобут иитээччитигэр Авдотья Ивановнаҕа эрийэн көрүөххэ. Авдотья Ивановнаҕа эрийэн көрүөххэ. Кэрэ маҥнайгы боппуруоһунан эрийэбит Авдотья Ивановнаҕа. Бастакы, бастакынан эриэм да, иккиһинэн. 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 Сөп. Музыканы кытта кыччатыахха. Это место вернуло меня. Я снова могу улыбаться. Я лечу домой. Помните меня, волна затащите номера. Небо яркое, с утра будет бронзовых тонах. Бу же митэбит тоҕо турар Тор Томнан баралар. Аха, сөп хомуйуох иһин. Ура мистер. Бәрэ. Э, оппата илбата. Чэнне баран сэрэнне сөкөн. Так, Айна горный конкурс. Ох. Билбэтим буолла дии. Так, Айсен Айталина Николаевна. Айталина Николаевнаҕа аха. Десанттары чоона бомбигина. Бары десант. Айталина Николаевна Биховцева. Аха. Эриэххэ. Эри халты чөкүндэ бар. Айталина Николаевна Биховцеваҕа эрийдибит. Айталина Николаевна өрөбүл күн диитигэр баары бытырбыт. Ханна эрэ Это место вернуло меня. Я снова могу улыбаться. Снова могу жить. Я лечу домой. Унеси меня, волна, затащите в номера. Небо яркое с утра будет в бронзовых тонах. Я хочу, чтобы всегда меня ждала ты одна. Море, дети, хижина, и по крышам коконат. Солнце обожгло ладонь, но Алгы барабыт. Так, бастыгы вопрос буоттан хамнастамаары гынныбыт, те ничего, салгы маны кайда маннык. Мой күшкө оҕус Э, бу кэллэ. Александра Артемьева. Александра Владимировна бар. Киниэхэ диэбит. Ариэххэ. Сөп. Эриэххэ. Александра Владимировна. Көрө олорор буолуохтааххын, билигин эйиэхэ эриэхпит. Вызовпут эмиэ коротой. Ээ, маны баттаабат. Александра Владимировна истинэ барар Аха, сөп. Халгыы барабыт. Алгыы баран иһэбит, о дьэ миэхэ эрийиэҕин иһин дии олорор көрөөччүлэрбит иһин баар буолуохтааххыт так, Алена Владимирова, Алик Бензель, Алена Те күшкэ оҕус маннык хайаатым, аап куоттан барыкка Дьэ бу кэллэ, ды буква кэллибит. Ок, Александра Артемьева эрийдэ. Ээ, чэ. Зачет кэпсэтиэххин сөп. Чара, раз, Барда. Александра Владимировна, үтүө күннээн, үтүө күннээн. Аха, мин биһи бу биле оонньууга оонньуу олоробутчи. Контакттар диэн бу аха се. Ону булаанна вопроспун бастакы вопроска бу эйиэхэ диэн тидиби хатайан бээн эридин дии. Ону бастакы вопроһу баһаста ыйытыым эрэ хэп. Ону хөптөөх эппиэти биэрэр биэрэ хатаар. Бастакы космонавт ийэ кимий диэн. А, аата да. Аха, аата. Ата Юрий Гагарин. Ох, именно ийэ. Ийэ кимий? А, не космонавт я. Аха, чүөчэ космонавт. Түөшэ. А, Ийэ. тетя космонавт, вот таким. Аха. Кими? Терешкова. А? А? Терешкова. Терешкова. Валентина Терешкова. Валентина Терешкова. Диэтибит. Сөп. Александра Ильина. Баһыыба. Баһыыба. Аха. Ага. Баһыыба. Чэ. Тера Александра Владимировна төрдүн аҕыс Валентина секүндэ иһигэр Терешкова. төрдүн аҕыс секүндэ иһигэр эппиэттээтэ. Бастакы космонавт ийэ кимий диэн боппуруоска кини Валентина Терешкова. Терешкова диэтэ. Ол буоллаҕына Ол эппиэт саамай бастакы боппуруоһу аастыгын. Баһыыба Александровна. Александра Владимировна көрө буоллахха айаҕа махтал бастакы боппуруоспутуттан бардыбыт. Билигин туох WhatsApp оонньуур көрөөччүлэргэ эһиэхэ анаан. Боппуруос эппиэккитин 8 9 6 12 733 66 87 нүөмэргэ ыытаҕыт. Өссө төгүл хатылыыбын 8 9 6 12 733 66 87. Ол эбэтэр Акулина Прокофьевна Митрофанова нүөмэригэр. Боппуруоһа маннык. Биһиги нэһилиэкпитигэр хас герой ийэ баарый? Ааттарын уруйан, ото желательно ааттарын уруйан, хас герой ийэ биһи нэһилиэкпитигэр уруллан баарый? диэн вопроска 8 9 6 12 733 6 16 87 диэн нүөмэргэ Акулина Прокопьевна Митрофанова нүөмэригэр ыытаргытыгар көрдөһөбүт. Билигин биһиэхэ иккис вопрос. Кэллибит. Дэ өйдөөн истин. Бу испииһэккэ бэриллибит ааттартан ким аата сыыһа киирбитий? Ким аата Дьаҥхаады нэһилиэгэр суоҕуй диэн. Доҕоттор баһаалыста өһүргэнимээрин маннык вопрос атахтаныахпыт. Сэбиэт Мааппа, Маайа маҕаһыына, Почта Һуура, Ольга маҕаһыына, Биэссэ Баббаара. Дьэ балартан ханнык аат Биир суох. Аха, биир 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 аат суох. Намыны көрүөххүн сөп. Телефоҥҥун ылабын. Дьэ онно ити боппуруоспутунан кимиэхэ эрийбитий? Так. Дмитриева Иванна. Билэрэ буолуо да? Иванна да. Изольда Коммунаровна. Давай, Изольда Коммунаровна. Изольда Коммунаровна билэрэ буолуо да? Ага. Это не доктор. А, доктор. Доктор дии. Ага, доктор. Доктор буолуон наада. А, доктор бутта. Бу эбэтэр эн аймахтаргар уталлан эрийэбит. Сөп, Изольда Коммунаровнаҕа эрийэбит. Изольда Коммунаровна баҕар көрө олорор буолаайаххыный? Телефоҥҥун телефоҥҥун хайа чугас тут. Мы стараемся успеть все вложить наших детей, детей, наших детей. Яу, просто хочется, чтобы вы не спешили взрослеть, не спешили взрослеть. Яу, папа мой герой, папа может все, папой можно стать, папа для тебя может не создать. Сөп, Изольда Коммунаровна ылбат. Наһаа не кэрэспэ буоллахпыт хаһан телефон бэйэтэ ууруор дылы, онон ууран кэбиспит. Так, салгыы баран иһэбит. Ханна букваларбыт стоп иһин билии буква кэллибит, ыл буква кэллибит. Лена Белолюбская. Лена Маркова. Билэр. Билэр да. Маркова Лена диэн кими? Мин балтым. Эн балты. Балтым. Тааттаа бар. Тааттаҕа бар эн балты. Сөп. Билэр буолуо диэхниги. Ата манна үөрэнэ сылдьыбыта дии Төхтүргэ. Это оскуоланы Төхтүргэ бүтэрбитэ. Сөп, уччоҕуна Тера Маркова Ленаҕа сөпсөһөбүт да? Вот сөпсөһөбүт. Сөп. Маркова Ленаҕа эрийдибит. Баҕар көрө олорор буолуо. Аймахтарбытыгар эппиккэ быта көрөр ити. Баҕар олох көрө олорор буолуо. Тера Аха. Ууран кэбистий. Оо, да. Баа холук бириэмэтэ оһуоддара буолла. Бириэмэтэ оһуоддара. Олиса Лида. Кини төхтүр дии? Төхтүр. Төхтүр аха. Чэ, эриэххэ. Лидия Власевна. Аха. Лидия Власевна. Көрө булаайахтыгы. Телефон, лиэхэ телефонна. Көрө боллакка. Лида, привет! Бу Мусябын. Лида, биһи бу били контакты диэн оонньууга оонньуу дьабытти. Ону была баһаалыста иккис вопроска эпииттиргэ көмөлөһөҕүн. Маннык дьэнһэп вопроһа. Бу испииһэккэ бэриллибит ааттартан ким аата сыыһа киирбитий? Ким аата Дьаҥхаады нэһилиэгэр суоҕуй диэнһэп. Бастакытынан Сэбиэт Мааппа, иккиһинэн Майя маҕаһыына, үсүһүнэн Почта Һуура, төрдүһүнэн Ольга маҕаһыына, бэсиһинэн Биэлсэр Балбаара. Мантан ким? Иккис. Ма а? Иккис. Мантан була Дьаҥхаады нэһилиэгэр суоҕуй диэн. Маайа маҕаһыын баар диэн. Иккис. Ээ, Маайа маҕаһыын баар. Маайа маҕаһыынын иннинэ ким диэтэй? Сэбиэт Мааппа. Аа, ол иннинэ? Ол кэнниттэн Почта Һуура диэн баар. Аха. Ольга маҕаһыына баар батта дии. Биэлсэр Балбаара. Биэлсэр Балбаара. Биэсэн баар эмиэ баар этэ буллаа дии. Оччоҕуна Сэбиэт Мааппа уонна Почта Һуура диэн. 15 секунда хаалла. Уу, тохтоо. Ким эрэ диэн личный этэ. Сэбиэт Мааппа диэн оох быһылаах. Суох быһылаахта бу бастакы? Аха. Ээ, сөп, аха. Сөп. Баһыыба. Аха, махтал. Сөп. Чэ, Сэбиэт Мааппа. Лидия Власьевна бу спиһиккэ бэриллибит аата ким аата сыһа киирбитий диэҥҥэ. Кини сэбиэт мааппы диэтэ. Аны эһиги сөпсөһөҕүт? Та мин билбэппин ол иһин сөпсөһөбүт. Атыттары баалларын сөпсөһөҕүт. Сэбиэт мааппа диэн хомойуох иһин сыһыппи. Оо, да? Сэбиэт мааппа диэн бар этэ. Ота билигин халгыыр иэбит. Хомойуох иһин 10 секунда көҕүрээтэ билигин 6 секунда буолбатах. Ити же вопрос. Бу вопроһунан уже 5 секундаға беребит. Билигин эриэн киэҕэ уже эбит мааппаны ааттаабыппын сөп. Ол онура түттем. Сөптөрө халгыы Ким бар бу? Люда Колосова. Ким? Макарова Харгы. Эри? Билер буолуо да Макарова Харгы. Билер. Нere? Саргылана Михайловна Макарова диндибит. Эһэхаҕа бэһин сөкүндэ бар бириэмэ. Телефон бар. Нere? Э, бүгүн оҕотун соннорун geliyorum ona гынан кэлэн. Атын кини эйиэхэ маннык били зоннаатаҕына зачет кэпсэтиэхэ сөп. Бой вопрос кэрийдэҕин, Бу бүгүн эрийэн баран ылбатах дьоммут. Сөп, халҕыы бардыбыт. Бам-бам-бам. Мария Кривошапкина. Маша Кривошапкина. Билэм. Кини кими ити Мария Кривошапкина? Подругам кэргэнин ийэтэ. Үөһэ дулбаахы ылыр. Үөһэ дулбаахы ылыр. Кривошапкин Проня мамата. Эрийэ көрүөххэ. Эрийэ. Эрийэрэ аха. Билэрэ буолуохта. Биир секундэлээх. 50 секунд. Вопросты атылыы буоллаххына, син Бу испииһэккэ бэлэмнэнии ааттартан ким аата сыыйа киирбитий? Сэбиэт Мааппа, Аайа Маҕаһыына, Куоска Уура, Ольга Маҕаһыына, Биэсэ Балбаара. Ылбат. Ылбата. Сөп. Көрө олороннор буолар уонна ээ бу миэхэ буолар диэн баран ыла баттаа миэнэ буолар. Ура хас да киһи баттаата. Сөп. Мотя Максимова. О, Лена Маркова бэринде. Бу бу вопрос. Бу вопрос. Бу вопрос. Барда. Лена, привет. Э, привет, ити оҕолор арара эппиттэр. Э, сөп. Лена, биһи булаана бу оонньуга оонньуу дьабытсы. Аны аны булаана бу төхтүр бу бир вопрос ыйытымына баһаста эппиттэр эрэ. Билигин ыйытыам хөп. Ча иһитэрэ вопроһун. Бу испииһэккэ бэриллибит ааттартан ким аата сыыһа киирбитий диэн хөп. Ким аата Дьаҥхаады нэһилиэгэр суоҕуй? Майя маҕаһыына, почта Хура, Ольга маҕаһыына, она Бельсер, Бельсер Балбаара. Манта хайата? Почта. Почта Хура да? Почта Хура ага. Э, сөп, аха. Чэ, баһыыба, Лена. Чэ, аха. Баһыыба. Пока. Почта. Сөп, Лена Маркова 36 күн иһигэр эппиэттээтэ. Онно кини эппиэтэн почта Хура диэтэ. Ити Сөп, салгыы үс вопроска киирэбит. Зоя Космодемьянская аҕатын аата. Зоя Космодемьянская диэн кими? Билэр инигит? Зоя Космодемьянская диэн оттон. А? Билэн киниттэн туох сэриигэ Аа, бу партыһа. Сөп. Кимиэхэ? Ото ким билиэ диэн диэни холобур. Чу манна мин көрдөөбөк гына. Мин инне хараза тэбин. Балтыбытыгар Ольга Николаевна арыйт. Ольга Николаевна. Мен ханна баары буламмын. Ольга Николаевна. Ольга Николаевна билэрэ буолуо. Кырдьык кини историк үөрэхтээх, онно өр сылларга биһиэхэ үлэлии сылдьыбыта. Оскуолатын оскуолатыгар онон билэрэ буолуо диэн мин эмиэ эрэнэбин. Зоя Космодемьянская аҕатын аата диэн боппуруоска. Телефон. Оо, үөрэтэ олоро Сөп. Кини учуутал идэлээх киһи үөрэтэ олорор буолуо. Так, оччоҕуна Ол киһи отпадает. Сөп. Дьэ ким буолу диэн Кимиэхэ диэххэ сөбүй? Историк. Историк надо. Историк бириме бар табаарыстаах буолу. Ангуша. Март Николаевич. Март Николаевич. Март Николаевич нүмерэ бар ыйык. Оччоҕуна хатаан эрэ хомойуох би телефонтан эрэбит. Март Николаевич нүмерэ. Аты кэгин нүмер от харгылана бына сен нүмер. Хох. Сеп. Обу кимере миэхэ рийин дии манна бассаап тирме көрөр. Көрөр миэхэ рийин дии ол эрийе кар болсун миэхэ рийин дии киһиэхэ. Ватсап кэлэр ким эбитий? Ватсап кэлэр миэхэ. Ой, эрийдэ Оленька. Эй, сөп, эппиэттээтэ. Зачет барда, бириэмэ барда. Ой, арахсан хаалла. Туу, сена, бириэмэ дара стоп. Бүгүн бэйэм эрийем. Ага. Ольга Николаевна ютубу көрөлөрө буолар. Онон туохха репетит диэн сразу перезвоннаата. Билигин ыйытыахпыт. Телефонун ылаада хараады. Телефон абонента А, занят. занято. Оставьте сообщение. Э, эриймен диэбит чабаан. Баҕар эриймен диэбит буолуо. Туот эрийэ хааллар, ми уруогум буола турар диэбит. Так, оччоҕуна буллаҕына. Миэхэ эрийин диэбит, ким эрэ. Ити. Ай, бу аха. Аха, аха. Балтыбар. Сөп. Миэхэ эрийин диэбит. Ким эрэ билигин эрийэн тиийэппит эйиэхэ. Аата ким диэн? Сандра. Сандра. Сандра эйиэхэ эрийэн тиийэппит билигин. Ити. Туох да? Америка тыга Сандра балын. Балтым быһыр. Көпсө. Мин билигиннэрэ мэ билистии. Бишке. Тара, ыллара бириэмэ барар. Зоя, Сандра, привет. Сандра. Анда биһи бу оонньууга оонньуу дьабыатсы. Ага, сеп аны буланы бу вопрос ыйтыам, хеп Андра. Билэҕин дуну. Иһитэрэ Зоя Космодемьянская кая аҕатын аата, аҕатын аата, отчествота. Ким диэни билэҕин да. Ой, папата да. Ага. Зоя Космодемьянская. Ой, тохтор. 30 секунда Зоя хаалла. Космодемьянская билэр. He? А? Атаат билэбин кимин атаат буоллар. Папата маматын эрэ билэбин. Билбэккин да Андра. Мамата ким диэн айтта? Мамата ким диэний? Мамата Любовь Любовь Космодемьянская. Э, 10 секунда хаалла. Анатолий Анатолий диэн эрэ. Анатолий. Ага, сөп тэнитэн көрөхпүт билин. Ага. Ага. Дэрэ балтыгыт Сандра, начу аттайбыт Сандра. Оҕо да Чуба аттайбыт Сандра. Анатолий диэтэ. Зоя Зоя Анатольевна. Зоя Анатольевна Космодемьянская диэн буолу диэн да. Эти самай сөп эппиэтэр. Вай! Баһыба Хандра. Анатолий диэн музыкабыт инна тыаһаабат инна дьигэ музыка тыаһаттан онна та-та-та-та диэн онтон аяқпытынан тыаһаттыбыт. Анатолий диэн Сандра молодец. Баһыба Хандра. Баһыба. Так. Төрдүс вопроска киирэбит хэп. Ол вопроска киириэбин көрөөччүлэри кытта оонньуугу ханатабын. Вопроһа маннык. Хас герой ийэ биһиги нэһилиэкпитигэр баарый? Хэп. Ийэҕэ үрдүк махтал аат бэлиэ хаһаайыттара ааттатылаабакка бу туох герой ийэлэри хэп хас герой ийэ баарын уонна билэр буоллаххытына ааттарын Ханна ыытарбыт дии буллаххытына Акулина Прокопьевна Митрофанова нүөмэригэр 8962 733 66 87 нүөмэргэ. Сөп, биһиги төрдүс боппуруоспутугар киирэбит. Биһин секүндэлээххит, биирдэ сыстыгыт. Дальше. Кэргэннии дьон ийэлэрэ бэйэ-бэйэлэригэр ким диэн буолалларый? Кини билэрэ уолу. Так, контакты. Национальный национальный кимиэхэ? Бэбит этиэхпин сөптүк кимиэхэ. Минне эдьиийбитигэр Матрена Николаевна эрийэхпин баҕарабын. Кини эмиэ явно билэрэ буолла. Матрена Николаевна уже Максимовтар дьиэ кэргэннэрин атаакалаан эрэллэр. Максимовтар аймахтарга буолла, атаакалыктар буолла. Ольга Николаевна диэн Матрена Николаевна кыыһа. Алло, Жиматя, привет. Жиматя, бу вопрос ыйтамсы баһаста питтер эрэ. Хэп? Маны чен вопрос. Кэргэннии дьон ийэлэрэ бэйэ-бэйэлэригэр ким диэн буолалларый? Хотун. Бэйэ-бэйэлэригэр да. Бэйэ-бэйэлэригэр дии. Аха. Сөп. Баһыба. Чэ, махтал. Хотуннар. Бэйэ-бэйэлэрэ хотуннар. Хотуннар диэн да. Хотун. Хотун. Мен хотунум диэби кудутучча. О, хотун. Э, хотун. Далбар хотун. Оннук диэби кудук хотун. Гош холобур inde сөбүлэҕин. Отон сөп болу диэн сыа болу диэн. Отон сөбүлэһэр буоллаам. Муся. Былаана Бу биһиги информациябытынан хомойуох ийэтэ сыа эппит. Оо, да? Да. Хотун диэн буолбатах. А так хыбы гуотан таххар. Ээ, Иккис бу эмиэ оо. Да. Кытын бары сиһэ ты буолбатах, ты аймаҕа. Ота ханныгый? Ды. Ды. Интен халкы. Ким диэн буолары? Аа, сириэбит. Аха, халгы диэбит. Эһиги хомойуох иһин өссө уонча күндээх көҕөрүүр, бүгүн эһиги төрдүтэ күндүлэр хаалла. Так, халгыы бардыбыт. Дьэрэ кимиэхэ эрийэххэ Ини билэр аймахтаргыт баар усулданна ким эрэ баара буолуо, баар Гоша биги үөрэммит кылааһынньыктары, национальная культура учууталлара, саха тылын учууталлара. Диана Горовна нүөмэрэ эйиэхэ хоһуппун Любовь Никифоровна. Отон ким билэр булахата? Анна Анна Васильевна. Билэр буолуо Эдиэн көр. Анна Васильевна Максимова. Дьэ. Анна Васильевна билэрэ буолуо, кырдьык. Кини инэтинэн арыычча чугас соҕус буолар бали. Билэрэ буолуо. Хайа? Анна небере булмааргын. Бар. Нарыйдым. Анна. Алло. Привет, Анна. Анна. Привет. Ага. Бу вопрос ыйтаары эрийдим, Анна, хэп? Эйиэхэ? Ага. Аны буланна эппиттээр көрөр бу иһитэрэ. Кэргэннии дьон ийэлэрэ бэйэ-бэйэлэригэр ким диэн буолалларый? Билэҕин дуу? Кэргэннии дьон ийэлэрэ. Бу сахалыы... Э, туох кым хотон тахсар аба? Х, О уонна Д, ход диэн үс буквата биллэр. Дальше, ага, дальше булааны билбэт. Ход. Биллибэт бүтэһигэ. Ага. Хомойуох иһин бириэмэ бүттэ. Бүттэ, Анна бириэмэ бүтэ алла. Бүтэ алла бириэмэбит. Ходоҕой диэн. Ходоҕой. Чэ, сөп. Аха, Анна. Баһыыба. Анна Васильевна кыратык мафиялаата. Бириэмэттэн. Ким диэтин? Ходору диэтин да? Ходоҕой. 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 Ходоҕой диэн бастыгын истэбин ходоҕой диэн ходоҕой диэн. Неме Гоша истибит? Ходоҕой диэн Бу буоллаҕына Википедияттан Анна баһыыба. Мөккүөрдээх олох буоллаҕына Википедияҕа туохтар туохтарга тыытаары Википедияттан ини бардым бутса уонна бүтэһик бэһис боппуруоспут маннык диэн билэҕин дуо ийэ эйиэхэ махталым уолан бүппэт үрэх буолан кутулла туруо бу ханнык ырыатылларай ким толороруй диэн Отон ырыа авторын или ат ырыа авторын или бу ким толорор ким ырыатай ким толорор ырыатай диэн Ырыа аатынан биллэххэ олох уһулуччу өссө үчүгэй буолар, онтон туох буоллаҕына. Маны бэйэм эмиэ этэбин да кимиэхэ эриэн ыйытарбын. Дьэрэ кимиэхэ? Маны былаана мин бииргэ үлэлиир коллегабар Надежда Покловскаянаҕа эриэн ыйытыахпын баҕарабын. Надежда Покловскаянаҕа сөп. Надежда Покловскаяна эмиэ көрө олорор буолуохтаах. Надежда Покловскаяны бэлэбиэ кэлиэхпит. Сахалыы ырыалары төһө бэккэ билэр эбитий? Классическай ырыа эбитэ буоллар ааһан иһэр. Бастыгыр, бастыгын уолутуттан араас истэн билэр кини. Ынырык, ынырыктаахай, ынырыктаахай. Баар маны эмиэ билэр. Эрэ? Громкойга холбаадын. Бузовын ынырык. Ай, жинайтын барым. Надежда Павловская хайдара тупикки киллэрээми һээре гынна буола. Уруогу уруогу Сарадым. Оччоно Уляҕа диэн көрөбүт да. Уляҕа. Уляны Бэйэм дылы. Уляны көрүнаа диэн көрөбүт да. Пожалуйста. Уляны Горовна классическай ырыалары эме орош да билэр. Аҕалыы ырыалары билин билиҥҥи эстрада ырыаһыттарын тэбэккэ билэрэ билигин. А так даҕаны бу ырыа тэбэ подсказкалаан иһэр. Уля! Уля, привет! Уля! Пожалуйста, бу вопросу көмөлөс эрэ биһиэхэ, һэ? Уля, иһит эрэ. Аһаа, көр бу. Билэҕин дуо бу ырыа тылын этэбин бастаан. Билэҕин дуо ийэ эйиэхэ махталым, уолан бүппэт үрэх буолан кутулла туруо. Бу ханнык ырыа тылларай уонна ким толороруй? Билэҕин дуо, Уля? Автор. А? Аха. Билэҕин дуо, ийэ эйиэхэ махталым, уолан бүппэт үрэх буолан кутулла туруо. Ийэҕэ махталым диэн бу. Уон секунда хаалла Уля уже бүтэн эрэр диэбитэ. Аха. Уонна ким толороруй? Ким Үс, толороруй? икки, биир. Оо, бүттэ. Уляны Гуровна, хомойуох иһин эйэ хатан эппиэттээбэтигит. Вы самая слабая звено действуйте. Аха, сөп хатан эппиэттээбэтигит. Бэрет чоҕуна. Уон сөкүндэссе көҕөрөн биэрэр. Отут сөкүндэлэх хаалды. Хаалдыгыт. Тахтары ким билиэн сөбүй маны? Уже ханаҕа ким билин сөбүй? Бирим өрөһөт баар, билин эстрада алыыда баар билер табаарыстаан бу. Балла белла дегене. Телефоным балла балла. Оли маны ыйыппытым дии. Ким телефонунан ньуурду диэбит сразу. Ото кытык ийэ күнүгэр ийэ телефонунан Оля. Бу Оля эрэр. Оляҕа билэн кейпитти. Ото сөкүндү Оля, Оленька, привет. Привет, Оля. Бу вопроска баһаста петтин Оля хэп, ровно бэйэн ритми. Бу ырыа тыла хэп. Билэҕин дуо ийэ эйиэхэ махталым, уолан бүппэт, үрэх буолан кутулла туруо. Бу ханнык ырыа тылларай уонна ким толороруй? Айыы уола Александр Самсонов. Вай, да? Баһыйба, Оля. Ага, ага, ши. Те. Ага, ага. Айыы уола. Айыы уола диэтэ. Ага. Кыджык оннук. Александр Самсонов. Нет. Эй, Александр Самсонов хаҕаны үҥкүү да үҥкүү. Дискотекаҕа, а? Оннук буолла ини. Эй, Биһиги кырадахпытына. Кырадахпытына буолла. Оннук буолуо дии. Александр Самсонов Айыы уола диэн эппиэт хомойуу. Сыһа улаҕаны истиэхэр сыһа улаҕа болары. Сыһа улаҕаны. Ото сен буоллаҕына ити билин истиэппит. Те эһэдэ гаддилибит. Баһыыба Оля. 30 секүндэлээх бүгүҥҥү биһиги маҥнайгы оонньуубутугар аха оонньуубутугар кыттыбыккытын иһин эһиэхэ барҕа махталбыт ылыныыны ылынан кэлбиккитигэр эһиэхэ сүрдээҕин диэн махтанабыт уонна кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарабыт били сэмэй бэлэхпит сүүрэн кэлиэ бу биһиги спонсордарбыт махтал маҕаһыын бу техцентртан быһа эфиргэ тахха ону бу суол нөҥүө турар туох махтал маҕаһыыммыт биһини өйөөн бу бүгүҥҥү биһиги биэриибитин хайаата поддержкалаата диэххэ наада ону бу эһиэхэ кыттыбыккыт иһин эҕэрдэ сурук Егор эйигин эҕэрдэлиибит эйигин дьиэ кэргэҥҥитин тутубакка уонна бу махтал маҕаһыынтан ийэ күнүнэн эһиэхэҕэ бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт кыттыыны ылбыккытын иһин сөп Баһыыбаларын. Уонна элбэх киһи биһиги бу туох онлайн оонньуубутугар кыттыыны ылла. Онно бастакы эппиэти биэрбит киһи Ольга Николаевна Максимоваҕа бэйэбит бу сэмэй бэлэхпитин эйиэхэҕэ туттарабыт. Ольга Николаевна Мучалаах Егор аймахпыт буолар. Кини эйиэхэ ыалдьан эмиэ көрө олорор буолуохтаах, онон кинини эҕэрдэлиибит. Ольга Николаевнаҕа бэйэбит А, тиксэрээри. Тиксэрээри. Онон үчүгэй баайдык бэлиэтэ. Ольга Николаевна диэбит буолар. Эҕэрдэлиибит. Сөп. Чэ, күндү доҕоттор, табаарыстар. Биһиги эфирбытыгар бүтэһигэр диэри көрбүт буоллахха, эйиэхэ махтал буоллун. Биһиги YouTube каналбытыгар подпискаланын, тарбаххытын өрө тутун. Маннык биэриилэр өссө да тахха туруохтара. Билиҥҥи бу маннык хамсык бириэмэҕэ биһиги хайдах баарбытынан үлэлиибит. Онон эһиги биһини бу киирэн көрө олороргут биһиэхэ үрдээх сыаналаах уонна үрдээх улахан махтабыллаах диэххэ наада. Уонна Гошалаах Мусяҕа барҕа махтал. Кыттыбыкытын иһин Эҕэрдэ. Аа, сөп, эҕэрдэ тыл, эҕэрдэ. Диэххитин. Бар олохтообуна. Оластабыллаах көрөөччүлэр, кыттыбыккытын иһин барҕа махтал. Уонна ийэлэри ийэ күнүнэн тиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьоллоох буолун, биһи семья аатыттан. Уоннаттан кэргэммин Муся Ивановнаны эҕэрдэлиибин, төрөппүт ийэбин эҕэрдэлиибин. Оттон бары дьоллоох буолун. Өрүү үөрэ-көтө сылдьын. Мин эмиэ бүгүн бу ийэ күнүнэн тохпаар бу төхтүр олохтоохторун ийэлэрин, чисто барыларын ититик синиэҕэдлиибин. Бэйэм подругаларбын, уонна төрөппүт ийэлэрбитин эмиэ бу бырааһынньыгынан ититик синик эҕэрдэ. Сөп, махтал буолуохтун. Биһиги, биһиги эмиэ эҕэрдэлиибит. Күн күбэй ийэлэрбитин эһиэхэ анаан бүгүҥҥү биэрии таҕыста. Диман, здоровый буолун, дьоллоох буолун. Подписка, пальцы вверх, лайк. Пока-лары! Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дылы.